Agus chun caint faoin na fáinní atá a dhéanann sibh, an féidir a ráún le faoin sais éilemh atá orthú? Tá éilemh dochreidse ar an bhaine. Nuair a Jimmy cógáil náisiúnta na Gaeilge as féim nuair a chail siad an muoinú an tam sin, beidir ceir nó chuig bliana hin. De Raidió an fáine an sin aistrú go dtí Gael Linn, so muidir atá á lábhseáil ó hin. Agus is ag dul I méid atá an talamh ó bblion go blion. So díaltar na mílte, that was some kind of na mílte fáine gach blion. So gentar iad a runna mar hampla nuair a bhíon dúsin na scaile am runna ag dearan na bliana, nuair a bhíon sais an ihe ceiliúrtha ag scailena. Brunnan siad an fáine ar na daltaí is fearr a rinne dulchan cín. Agus an sin na coláistí saoirí aláin acu is maithfeá an fáine a bhrunna ar na daltaí mar aitheantas as an leibhéal Gaeilge, agus an teantas a bheith léirithe acu don Gaeilge le líon an chuirsa. So tá muid tharbh a chus aoine orrin le bheith féarnach, agus díoch inniu tháinig lasta nua isteach an doras, agus tá 4,000 fáine an. Yw sin 2,000 ór agus 2,000 airigid. Yeah, smuoinigh. Yeah, it's just smuoineh iad a cathamh do ghaoine bhfuil simachú sa Gaeilge agus simachú I a leirt. A bhfuil mór an álas a go faoin stair atá lá, go tradiisiúnta? Well, go tradiisiúnta chin sé siar go machchas gan 100 bliain ó hin. Is ins na léhananta tosaí den Feidhmiúcháin. Agus bhí an smuoineh acu, mar aber go tasgad an seanna scéal go bhfuil beirt ag labhairt le chéile, agus Gaeilge ar a dail ag an mert, agus gan isaice ag duine amháin, go bhfuil Gaeilge ag an duine eile. Dig tú, so déach bhfuil duine béal doris, nó ag obair leat, agus nach bhfuil agat go bhfuil cumas agus báig ag an duine sin leis an Gaeilge. Ach má chaan an duine sin an fáine, tá si ag fógart an saoil, hé, tá Gaeilge agam, leabhar Gaeilge liom. Agus tá sé chuisiimplí lei sin, agus leis an dála réal, daoine a bheith beidir cúthalach nó nach mbeadh muoíneach as a gcuid Gaeilge, is féidir ó siúd an ceann airgid a chahabh. Rud a chéilíonn, tóga bogé, tá ag déanamh dhéhil an seo, tá ag fólam. Agus fiúháin thugamar isteach do bhár éilemh, tá súntas eile fós agus an teisnatá ar ná cúpla focail. Agus is deara jazz Celteach, agus agenda as mythal agus an emel ildatja agus nos mar bheith Eva ón leabhar canonis agus caihan duine é sin agus féchan sé jazz is nos súntas nó seodra mas maiile agus an sin tá na focail breice ar sin agus rá fech tá Gaeilge agam agus tá mar brodú las. Agus is ionach rud é céá lárnach is atá ifigí Gael Linn suite sa príomh cathair agus mar sin go bhfuil deis I Gaeilgóirí nó daoine a sim sa Gaeilge buail isteach cogamh agus fáinne ceannach, Tá cearta go, agus rud eile dearna tá tarlathe le blian ó gcóin nuas ag leibhéal an teasta sóisrig fuair siad ré mar sóldait leis an scrúdú béal. Ach tá roinnt meánscailin inis, agus an rud a dhéanann siad ná agaibh a chur ar a gcuid daltaí féin, agus an fáine a bhrunna ar na daoine gonéiríonn leo. So sin mas maiile úsáid nua á baint as an bháine ag scailena, agus tá muidirna ag taú go láidir lei sin. Sin go héintach. Agus cé bhéad a cosnaíonn siad I Gael Linn? Cosnaíonn siad €2 an count. Yeah, €2 an count. Bhí partly where receive Graceán in tá sí planáte gom buail isteach cogamh sa seachtaí tá amachrán chun ceanna ceannach bhí ceanna gom blianta ó hin. Ach bhfuil sé dúirt sé bhfuil sé timpeall €4 agus 50 cent bhfuil me sin níos am. Ach an fáin tú ceann amháin do sin nó fáin tú ceann amháin agus sin nuair a bhíon ordú ag scail má cheanaíonn siad 5 nó níos mó fáin siad lacáiste air sin. Ach tá bhd eile go bheith simigh daoine an agus tá taigh daoine is an fáine nua a thugtar ar an fáine cinál tá sé cinál ar stíl níos siimplí agus níos nua aimseartha ach an sin tá an seanna áine sin an cinál ó an fáine
trom mar déirtha a bhíoch an fadó agus tá cuma anna dheasar agus cosíonn sé sin beidir €7 chuige mar tá í smó mitalán agus fechan anna dheas. Ach tá dí gur maithliú tá sé nós mar a bhéch a cahabh daoine in na níé chuigetí agus sena green grafan agus mar sinja so agus an sin don duine atá flúrseach is féidir le fáinne óir I cheannach agus nuair dearm óir tá me caint faoi ní carat agus costíonn sin €100. agus feimid cúpla iartas an ag na bliana sin go háirithe nuair atá brunne le déanamh phríomhheide nó folliúr nó duinetá éirí as gur rud suntasacha tagann sé I musca beag agus dearn sé gur fíor óir tá an diggin tú agus tá seanna as. Tána go mar an sean fáinne. Bé ceannach fáinne airgad is tóca Tá ghfuil go bhaid go a gomparrád le fábhór na níine an air nach go am céine níam chomhíach go am céine chun teachtarrá dear an aglah Anton ó bhfuil le sort teachdracht a gut dar néistóirí ag an nera máidir a cahabh na áníide? Well an rud a bhéin ag mulle cúpla ceannach go áil agus bíoh siad na seacéad agsúla mar an aibe bhíon agamsa bíon mé a bhaint agus a chur an chéad seacéad eile nó an chola má tá méid dul gotí ócáid gotí cruniú. So sin rud a bhain a bhil hin.